Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien, j'espère que vous portez bien. Aujourd'hui je fais cette vidéo pour vous expliquer un peu un point qui est vraiment très important. Parce que comme vous le savez, là c'est la fin un peu du parcours Campus France qui va prendre suite ou là qui va se renouveler Inch'Allah dans, dans 3-4 mois, je pense, ou enfin en novembre, si je dis pas de bêtises. Mais bon, je sais que, qu'avec la fin les réponses des universités, il y a pas mal d'étudiants qui des refus de la part de beaucoup les universités françaises, ici en France, que ce soit en Île-de-France ou là Paris métropolitain, enfin la France métropolitaine. Je sais que c'est un peu dur, je sais que c'est un peu compliqué, je sais en fait que c'est pas toujours le cas et que les universités ils ont des quotas à respecter. عندهم بزاف ديال les exigences, que ce soit le parcours académique, que ce soit peut-être des fois le parcours professionnel. Des fois تتكون داكشي اللي قريتيه نتايا في العام الاول ماشي هو اللي enfin par exemple si tu es en L2 et toi tu postules pour une L3, ça veut dire que ce que tu as fait en L2 et en L1 il n'est pas suffisant pour atteindre l'objectif et pour rentrer soi-disant dans une compétition où là tu as le même niveau ديال الدراري اللي déjà كاين هنا. Donc c'est toujours en fait c'est toujours un peu compliqué de باش يرضيو كاع الناس. Alors là, j'ai une autre solution pour vous. Et bien évidemment, pas pour tout le monde, hein, parce que pour certaines personnes, les bacs ont un objectif de venir poursuivre leurs études en France. Les régions باش يقراو هنا في فرنسا, les régions باش انهم يكملوا le parcours ديالهم هنايا. Et là, je précise vraiment les personnes, déjà, comme vous le savez, عندنا بزاف ديال les écoles ou les universités اللي كانوا فيهم des frais de scolarité qui s'élèvent à 2300, qui s'élèvent à 2700, à 3200, etc. etc. وكاين وحدين اخرين اللي دايروا les ب 300, 200, enfin ça dépend. Bon, bref. Pour les personnes qui ont toujours un objectif de venir faire leurs études en France, il y a une autre solution. اللي هي ديال دابا pour la rentrée toujours de septembre ou là octobre. Ok? Juste en fait pour préciser un peu le cas et pour vraiment باش نكونوا sur la même longueur d'onde, euh, ce sont des écoles privées. Ce sont des écoles de commerce. Il y a des écoles qui sont vraiment réputées. Ils sont pas classés, pour que je dis pas de bêtises. Parce que les écoles classées, alors HEC ou Cage ou Schema, etc. etc. هادو تدوز لهم un programme grande école. هادو, ce sont des écoles de commerce, mais les programmes pédagogiques, ce sont les mêmes. Vous voyez, ça veut dire que tu غتدخل في une école, غتقرا la même chose que الدراري اللي تيقراو par exemple في Schema ou في Cage, c'est vraiment les mêmes programmes pédagogiques. C'est juste en fait la réputation de l'école qui, qui se diffère. Mais après, فاش غتشد الدبلوم ديالك, alors vraiment c'est le background ديالك هو اللي غادي يلعب. Alors vraiment c'est ton expérience professionnelle. Là, quand tu as une expérience professionnelle غتلعب. Surtout que là les entreprises ils misent beaucoup plus. Ils veulent des profils qui sont déjà prêts. Donc ils cherchent plus ou moins des profils qui ont de l'expérience professionnelle, qui font de l'alternance, qui les تحكوا شوية مع le marché d'emploi. Et les écoles de commerce, l'avantage numéro 2, c'est qu'ils sont flexibles, ils s'adaptent et surtout, les programmes pédagogiques sont innés et ils préparent tout le monde pour le marché d'emploi directement. Et autre chose, la cerise sur le gâteau, c'est que ils font un certain accompagnement pour que tu puisses trouver ton alternance. يعني غتلقى l'alternance ديالك, يعني غيعاونوك, ما تنقولش لك غيلقاو ليك. كاين فرق par exemple quand je parle avec certaines personnes, كاين فرق ما بين euh, غادي نعاونك وغادي نلقى ليك. Moi, je te trouve pas. Tu vois, c'est toi qui vas chercher, c'est toi qui vas trouver. Mais moi, je vais t'accompagner avec mon réseau. Je vais prendre ton CV,
je vais le mettre partout pour les entreprises, etc., etc., etc. Ça veut dire que je te donne une chance باش le CV ديالك qui soit beaucoup plus visible. بحال لا عندك un site web وبغيتي دير tu veux promouvoir un produit في un site web تنقول لك انا داك لو سيت ويب غنشدو غندير لك في واحد الماركت بليس غيجيوك واحد 1000 فيزيتور. اذا كان داك لو برودوي ديالك مزيان راه غياخدوه الناس غيشريوه، الا ما كانش مزيان راه ما غيشريوش الناس. سي لو ميم truc du CV. Et moi je te vends pas du rêve, je te dis pas que je vais te trouver, mais par contre je vais t'aider. Enfin les entreprises ils vont t'aider de A, enfin les écoles pardon de commerce ils vont t'aider de A jusqu'à Z dans ta recherche d'alternance. Alors juste باش نهضروا على هذا لو سوجي هذا آه، هاد لي زيكول هادو كيف ما قلت هنايا je vous ai je vous ai mis un peu les écoles اللي انا اختاريت واللي شفتهم فريمون زوينين بزاف que ça soit en matière de programme pédagogique, que ça soit en matière de ce qu'il offre, les modules, l'accompagnement, les locaux, etc. يعني كيفاش غتقرا فين غتقرا مع من غتقرا etc. Donc vraiment هنا درت لكم واحد لا سيليكسيون ديال 10 écoles 10 يعني ها هما كيف ما تشوفوهم. ابخي غنديرو on va mettre le point على كل وحدة فيهم hop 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 hop. Alors et غنهضروا على كل وحدة فيهم les modalités, les frais d'inscription, comment faire pour postuler, euh, et surtout en fait et surtout كيفاش غادي دير باش انك تواصل مع هاد الناس هادو، كيفاش غدير باش تاخد لا بري انسكريبسيون ديالك، كيفاش غدير باش تاخد لانسكريبسيون ديالك باسكو كوم فو سافي les écoles de commerce ou les écoles privées dès que tu auras ton inscription غادي تمشي تكريي un compte هنا. بيان سور غادي يكون عندك ديجا الا كنتي دافع لي زونيفرسيتي وما قبلتك حتى شي يونيفرسيتي. الا ما كنتيش دافع لي زونيفرسيتي يعني tu serais obligé de créer un compte يعني غدير فيه le relevé de notes ديالك etc etc وغدير je suis accepté directement وغتحط l'attestation d'inscription ديالك et puis غتسنى كامبوس فرانس تفيريفي تصيفط لك لاكور باش انك تمشي تشد الرونديفو ديال الفيزا ديالك وتدفع الفيزا ديالك عادي وتدخل في سبتمبر ولا في اكتوبر لحقاش لا dernière rentrée tardive c'est le 30 septembre ou le 10 octobre un truc comme ça. Alors هاد لي زيكول هادو عندهم جوج ديال لي رونتري هادشي باش زوينين دونك باش نتفاهموا باش نتفاهموا المهم je vais mettre sur le site ديال la première école. Donc هاد لي زيكول عندهم جوج ديال لي رونتري. عندهم اون رونتري في سبتمبر يعني من سبتمبر حتى لجوان ce qui est sûr premier semestre deuxième semestre وعندهم une deuxième rentrée c'est ce qu'on appelle ici en France une rentrée tardive. هاد la rentrée tardive تتكون في février يعني في ديك le 10 février un truc comme ça. هاد la rentrée هادي تتسالي حتى هي في juillet ولا في août على حساب. مي هاد la rentrée هادي تتكون vraiment très avancée يعني تيكونوا لي كور اكسيليري تيكونوا لي les cours vraiment très accélérés pardon تيكونوا بزاف ديال السوايع ديال القرايه مي ما نخلعكمش باسكو سي با اوف مي سي جوست كو غتقرا على راسك او بيان سور غتربح عام يعني سوا ديزون يعني باغ اكزومبل بور لي بيرسون دابا اللي جالسين ولا شي واحد مثلا جالس ما لقاش ان ماستر في المغرب ولا ما لقاش شي حاجه في المغرب ولا بغى يجي لفرنسا يكمل ولا في الجيري ولا في لا تونيزي ولا ميم في l'Afrique les pays subsahariens, la Côte d'Ivoire, Mali, etc. مثلا, et il veut poursuivre ses études en France et il n'a pas trouvé par exemple ما قدرش يجي في سبتمبر وصل عليه ديسمبر يعني ما يقولش سال العام مشى ليا العام نو il y a une rentrée février وغتسالي بحال اللي بداو في سبتمبر directement. Après l'alternance كيفاش دير واش عندك الحق ولا هذا غنهضروا عليها في une deuxième vidéo. D'abord on va s'intéresser plus les écoles, OK? Parce que هذه c'est une question qui est vraiment fréquente اللي بزاف تيسولوا عليها شمن ايكول نختار فين هما لي زيكول اللي نختار كيفاش ندير انني نتواصل مع هاد لي زيكول كيفاش انني نجيب لو بري انسكريبسيون كيفاش باش ما يتنصبش عليا etc. C'est des questions vraiment fréquentes. Alors, il y a de la vidéo pour les étudiants et pour
Les parents, parce que c'est les parents qui vont financer les études de l'ouladom, hein, ce qui est sûr et certain. Donc, peut-être une autre personne, mais bon, généralement, c'est les parents. Alors, on va se mettre sur la première école de commerce, il y a l'Institut F2I. L'Institut F2I, elle propose واحد البانيل ديال لي فورماسيون، لحقاش عندها l'Institut F2I وعندها دي فيليال، عندها واحد لا فيليال سميتها دي اس بي Business School, Digital School of Paris Business School. Donc là, on est sur le site de l'Institut F2I. Donc on a que la prochaine rentrée, c'est le samedi 16 septembre 2023 à 10h. Ok, c'est bien. Donc moi, ce que je vais faire en tant qu'étudiant, en tant que parent, شنو غيدير هادشي من première année حتى le master. Donc hop, je suis étudiant, euh, pardon, l'année فين تنقرا, je vais préciser. نقولوا par exemple bac plus 4. Ok, filière. عندي الديجيتال وعندي الماركتينغ وعندي الكوميرس et gestion. نديرو الديجيتال. Après, vous pouvez checker أي حاجة عجباتكم. ديجيتال. Le rythme, هنا غنبريسيزي لكم واحد الحاجة و après في la deuxième vidéo je vais bien l'expliquer. Ici en France كان واحد القانون قبل، واحد القانون ديال انك الى جيتي مثلا في بروميير، enfin que ça soit جيتي في première année, deuxième année, troisième année, première année master, deuxième année master ولا les trois premières années ديال licence، خاصك تسنى عام، خاصك تقرا عام اون انيسيال، يعني تقرا عام فورماسيون انيسيال في فرنسا، غاد العام الثاني عندك الحق دير الالتيرنونس. دابا ابارتيغ من دابا من 2021 ما بقاتش هاد القضيه هادي، فرنسا الا شونجي دو سيستيم، لا مينيستير شونجات لو سيستيم. Ça veut dire que il est جيتي في L1 L2 L3 ولا باشلور 1 باشلور 2 باشلور 3، اوكي، هنا ما عندكش الحق انك دير الالتيرنونس من العام الاول، يعني خصك تصبر حتى العام الثاني. الا جيتي باغ كونطخ في M1 M2 عندك الحق دير الالتيرنونس من العام الاول. Ça veut dire, je vais m'expliquer. Si par exemple عندك اون انتربريز، عندك اون ايكول تقيدتي فيها اللي غتقرا بها مثلا ب7 المليون ولا ب7000 ب7000 اورو العام، جيتي لفرنسا في ام 1 ولا جيتي في فرنسا، نعطي لي دو سيتوياسيون، جيتي في فرنسا في ال 1 ولا ال 2 ولا ال 3، باشلور 1 باشلور 2 باشلور 3، غتخلص 7000 العام الاول، وبارتيغ من العام الثاني عندك الحق تقلب على الالتيرنونس ديالك. الالتيرنونس بور سو كي ساف با سي كوا الالتيرنونس، الالتيرنونس هو انك عندك ان ريتم التيرني، tu passes une semaine في ليكول و 3 سemaines في لونتربريز، و لونتربريز تتخلصك نتايا، تتعطيك ان سالير و تتخلص لك ليكول. pour qu'on soit vraiment bien clair là-dessus. الا جيتي في ام 1 ولا ام 2، اوكي، مثلا بديتي خلصتي واحد لابور، حنا نفرض كي دارت 7000 اورو ليكول، تا ديسيدي انك باغ اكزومبل في الاول تعطي ان apport ديال 2500 و après le reste tu vas le décaler en fait sur la délai de traite على كل شهر مثلا تعطي شويه. عندك 6 mois، لا لوا فرونسيز تعطيك 6 mois à partir من لا كريز سانيتير ديال كورونا فيروس الاخرى، ولاو لي زيكول تعطيو 6 mois، يعني عندك الحق في 6 mois. يعني 6 mois الاولى ديالك لا لقيتي ليكول ديالك، لا لقيتي لونتربريز ديالك، وبيان سور تيكون ان اكومبانيمون من طرف لونتربريز. سي بور سا فو شوازيغ ديال الديبي هنايا مثلا غدير التيرنونس، اوكي. ما تنهضرش هاد لا سيتوياسيون غير بور ام 1 ام 2، ما تنهضرش على 3 بروميير اني ديال الباشلور. دونك هنايا الى انك مثلا في لي 6 موا الاولى لقيتي، يعني مثلا جيتي في سبتمبر، يعني عندك سبتمبر اكتوبر نوفمبر ديسمبر جانفي فيفري مارس لقيتي لونتربريز ديالك، لونتربريز تتخلص ليكول وتتخلصك انت، و ليكول تترومبورسي لك كاع دوك الشهور اللي عطيتي اللي خلصتيها فيها، سكي سور باسكو لونتربريز تتخلص ليكول. اون غرو هادشي د الالتيرونس غنهضروا فيه في لا دوزيام فيديو، مي بون سي جوست اون فيت باش نوريكم، باش نبين لكم. دونك سوبوزون كو انت دافع الباك بلس 4، اوكي، وبيان سور فاش غنمشيو لا دوزيام ايكول غنديرو باك بلس 1 باش نبينو لكل واحد، لحقاش هاد cette vidéo elle est vraiment objectif et c'est pour tout le monde. Ok? Donc, bac plus 4, digital, alternance. Ok? Je clique, trouver ma formation. J'attends. Ok? On a votre anaïa. Les formations qui pourraient vous correspondre. Ok.
Master expert digital marketing, واحد. Master architecte web, master expert digital UX UI design, c'est pour les gens les mains de l'UX et UI design. Autre chose, l'ensemble des écoles, ils sont reconnus par l'État, réputés et titre RNCP niveau 7. ما يجيش شي واحد يكذب عليكم، لا ما كانش تيتر RNCP niveau 7 بلا ما تقرا في هاد ليكول، لحقاش لا ما كانتش هادي ما غاتشدش لو رونوفلمون ديال التيتر دو سيجور ما يكونش عندك، لحقاش ليكول اون غرو ما تبدلش ستاتيو بها. باش نبين لك، غدير الرونوفلمون ولكن لو ستاتيو ما غتبدلوش لحقاش سي با ان تيتر RNCP. اوكي، ولا تدوز امتحان ديال RNCP وامتحان ديال ليكول ابار فانت تصدق في جوج امتحانات، مي بون هادي لا، تيتر RNCP. اوب، نجي هنايا، je vais checker, انا ما عندي ما يدار. اوكي، une école présente depuis 1998, un réseau de 3000 entreprises. هادي هي اللي قلت لكم غيديروا لكم un accompagnement. Donc les conseillers bam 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 etc. المهم هذا نجي هنا، انا مثلا عجبتني هادي découvrir la formation. اوكي، دونك هنا هاد فانسين هادي راه جات في باريس، سي جوست à côté Paris، دونك ما بعيداش عليها بزاف في la région. Donc certification RNCP. Niveau 6 correspond à un diplôme de niveau bac plus 3 plus 4 ou équivalent. Donc, on va voir le programme. Je vais voir le programme, la télécharge de la fiche. Enfin, l'ensemble des matières ou l'ensemble en fait des informations. Et en fait stratégie marketing, l'hébergement, la sécurité, le growth marketing, la veille concurrentielle, pardon, bloc A, bloc, enfin, bzef, ديال الحوايج. Ok. هنا donc postuler à la formation, تدير l'email ديالك. شنو هو هذا انا ديالي. ok. هنا تدير les informations personnelles, études, parlez-nous de vous ou la constitution de dossier. يكون عندكم un dossier à remplir etc. باش انكم تحطوا فيه كاع les informations ديالكم. انا ما غنديرش هادشي هذا كامل باسكو ça me concerne pas, mais نتوما oui. Donc voilà. Hop, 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 hop. Lieu de naissance, pays de naissance. هادي ما ديروهاش باسكو ما تكونش عندكم. Nationalité bien sûr. Êtes-vous non, non. Situation familiale المهم هادشي كامل غتعمروه. Et جوج études. Parlez-nous de vous. Constitution du dossier. Donc غديروا لو دوسي ديالكم بلي ريليفي دو نوت. غتهضر دير واحد شويه د لا موتيفاسيون هنايا في Parlez-nous de vous. ولا les études ديالك المهم etc. غتحط كلشي. La même chose en fait pour les autres formations. Ok? Donc ça c'est en ce qui concerne la première école. Donc là, la deuxième école, on directement. Donc il y a l'IA School. دابا انا شتيت لكم هنايا لا ماجوريتي ديال لي زيكول، وكل ايكول فاش مسبيسياليزيا باش نحط لكم ان بانيل un peu beaucoup plus différent, beaucoup plus inspirant واللي يقدر انه يبا ريبوندر على les objectifs ديال كل واحد. Bien évidemment, pour toute personne qui veut postuler chez école من هادو et au lieu de passer من هاد لو processus ديال postuler وتحط l'étude ديالك والسمية ديال enfin وتحط داك الدوسي وفريمون كاين اللي ما عارفش tu me contactes غتكونتاكتيني ديريكتومون غنخلي لك هنايا كسا الميل ديالي ولا كسا لو كونتاكت ديالي لتحت وغتكتب لي غتقول لي بلي جو انتريسي et on va checker ça ensemble غنديرو une réunion ensemble one to one et puis on va checker ça ensemble. Donc هنا la première école هي vraiment elle est experte de 1 في l'informatique في le commerce et gestion وعندها des formations في الديجيتال. l'IA School c'est beaucoup plus en fait numérique. Et quand je dis numérique, ça veut dire tout ce qui est big data, data analyst, data scientist, هادشي غيفهموه الناس اللي que ça soit صحاب la gestion اللي دايرين باك 3 plus 3 يدفعوا لي باك plus 3 gestion, bac plus 3 économie et gestion, bac plus 3 maths info, bac plus 3 maths. Donc هادشي vraiment c'est de l'analyse de données. هادشي الناس اللي تيخدموا ب SQL, Python, بلي لونغاج بجافا, بالR, بالباور بي اي pour la visualisation des données, etc. etc. وابخي نقدر نديرو دي فيديو على كل دومين
و شنو خصو الباك جراوند ديالو، كيفاش خصك بعدا بغيتي تكون تولي هذا ان بو بلوس اورينتاسيون. اوكي، من بعد غنديرها. دونك هنا غنديرو كومبوس دو باري. اوكي، هنا عندكم الحق بيان سور. انا مثلا فان جيكزيج با باري، مي جو كونساي بلوس باري، باسكو باري اللي بغا يدير الالتيرنونس كاينه بزاف الالتيرنونس في باري، لحقاش لا ريجون باريزيان elle est beaucoup plus desservie بلي ترونسبور اون كومان. يبقى دوكو عندكم بزاف ديال لي زوبورتونيتي باش تلقاو. باغ اكزومبل اختاريتي ليون، فان ليون شويه، ولا دوطخ فيل شويه صغار، دونك تو ريسك انك ما تلقاش. اوكي، دونك هنا اوكي تنقرا شويه شنو كاين هنايا. المهم ها هي ليكول. نجي هنا المنيو. اوكي، ندير لي فورماسيون. فورماسيون مثلا غنمشي للماستر. ديما تنمشي للماستر لحقاش لا ماجوريتي دي بيرسون تيتبع الماستر، مي tu peux تاع الباشلور انا نمشي ليها، سي با غاف. هوب باشلور. اوكي، عندك باشلور هنا انتيليجنس ارتيفيسيال و بيزنس، باشلور 2 انتيليجنس ارتيفيسيال و بيزنس، وثلاثه انتيليجنس ارتيفيسيال و بيزنس. غتقول لي كيفاش، علاش بثلاثه بحال بحال؟ راكم عارفين بلي انه لي دو بروميير اني سورتو ان فيت ديال لا ليسونس ولا ديال الباشلور سون با اكزيجونت، يعني تتقراهم باش انك باقي ما تكونش عارف راسك شنو باغي دير اكزاكتومون. بحال الا قلتي تدير ان فيت ايكونومي جيستيون باك بلس 1 باك بلس 2، وابخي غاتو تسبيسياليز في الماركتينغ في الماستر، ولا في الكونتابيليتي، ولا في الاوديت، ولا في البيك داتا. سي لو ميم كا. الا جيت هنايا مثلا لي فورماسيون جيت الماستر، غنجي هنا هانت عندك ماستر 1 داتا اناليست، ماستر 1 داتا داتا ساينتيست، ماستر 2 داتا اناليست، ماستر 2 داتا ساينتيست. وداك الشيء عندكم بلي بروغرام بلي ماتيير بكلشي. يعني باغ اكزومبل غنمشي لهذا، اوب. دونك هنا عندك ماتيماتيك ابليكي. هنا عندك كاع داك كاع تو سكي كونسيرن ان فيت لو ماستر 1 اللي غتقرا. حاجه اخرى، تقدر تدفع لهاد لي زيكول كاملين، تقدر تدفع الماستر 2 مثلا. الا عندك ديجا ان ماستر في المغرب، ولا انت ديجا ماستر 1 في المغرب مثلا، ولكن الماستر ديالك ان خصو يكون ايكيفالون ديال الماستر 2 اللي كنت انت باغي تدفع عليه. يعني باغ اكزومبل الا كنتي كونطابيليتي باك بلس 4 في المغرب، تقدر تزيد دير باك بلس 5 هنا كونطابيليتي، يا با دو سوسي، بلا ما تعاود العام، بلا ما دير ديك ليكيفالونس، لحقاش في لي زونيفرسيتي سون بوكو بلوس اكزيجونت. سي بور سا ان فيت تشوف بنادم اللي عنده 2 اللي عنده باك بلس 2 تيعاود يدفع باش يقرا ال 2، خصك ليكيفالونس لحقاش سون لا فورماسيون il est beaucoup plus exigeante. هنا عارفين باللي غيوجهوكم هاد لي زيكول دو كوميرس، غيوجهوكم ديريكتومون المارشي دومبلوا. دونك داكشي اللي غيقريوكم عارفين باللي عام راه يقريو لكم ويدخل لكم لعقلكم. اوكي، دونك هنا غنمشيو للديجيتال كوليدج. ديجيتال كوليدج سي اون ايكول كي فريمون ريبوتي ومعروفه في الدومين ديال الديجيتال. يعني الديجيتال في الماركتينغ ديجيتال، الدومين ديال السوشيال ميديا، د الادفيرتايزينغ اس اي او، l'emailing, la création des sites web, enfin tout le processus 360 en fait, comme digital, la communication digitale ou la stratégie digitale ou le marketing digital. مجموع هنايا غتمشي لي بروغرام. هاد لي بروغرام غتلقى اوب، هانت عندك كاع لي بروغرام. هانت باشلور 1 et 2، اوب. هنا باشلور 1 et 2 تتقراه جينيراليست. Après, هنا عندك الباشلور ديجيتال ماركتينغ اند سوشيال ميديا، مانجمنت كوميونيكاسيون، بروجيكت مانجمنت، مانجمنت اند سبور. لا كاتريام اني هنا عندك الويب ماركتينغ اند سوشيال ميديا، ستارت اب، comment vraiment monter sa startup, etc. L'influence, management et sport. وهنا الباك بلس 5 راه عندهم كاع هاد لي ام بي اي. ابخي كاين واحد الباك بلس 6 اللي هو ان ام بي اي، هو هذا International Digital Project Management. اوكي، ابخي هادي لو اس جي. لو اس جي معروفه عندها، كاينه لو اس جي كوميرس، لو اس جي داكشي ديال الكونتابيليتي، ولا المهم لو اس جي عندها بزاف ديال لي فيليال، كسوا او اس جي كوميرس، او اس جي فينانس، او اس جي اتسيتيرا اتسيتيرا. دونك عندهم بزاف ديال لي كامبوس بيان سور في تور، في ستراسبورغ، في رين، في ليون، في بوردو، في نونت، في روuen. هنا باغ اكزومبل الناس اللي يلاه غيدفعوا باك بلس 1 ولا باك بلس 2 وعارفين بلي يبوف با انهم العام الاول يديروا الالتيرنونس، يعني فو ميو انهم يمشيو يتشيك واحد لا فيل صغيره اللي لي كو دو في ديالها قلال، يعني الكرا رخيص، كلشي رخيص. وغنهضروا على هادشي من بعد في دي فيديو اخرين.
و وغاد من بعد انهم مثلا في لا دوزيام اني ولا فاش ممكن انهم يديروا الالتيرنونس يدفعوا الالتيرنونس باري، ولا لقاو راه عندهم لا بوسيبيتي دو فيغ ان ترونسفير دو دوسي، يعني مثلا كان تيقرا في ستراسبورغ عنده الحق انه يمشي لباري. دونك يا با دو سوسي باسكو ليكول موجوده في كاع. دونك لا ميم شوز هنا لي فيليير كوميرس ماركتينغ كومونيكاسيون ديجيتال غتبرك على اي حاجه يعطيوك. اوكي. بي بي ا هذه سي اون ايكول ديال الالتيرنونس فول، يعني لما كنتيش ام 1 ام 2 باغي دير الالتيرنونس، باشلور 1 باشلور 2 باشلور 3 بلاش. ولا اللي غيدفع باشلور 1 يجي يقرا انيسيال وغاد من بعد يتحول ليها وي. ليسي فاك، دونك عندنا ليسي فاك بيزنس سكول، هذه فيها كلشي، فيها حتى هي من باشلور 1 2 3 ماستر 1 2، موجودة في اكسون برونس باريس بوردو ليل ليون نونت. ليسكود بيزنس سكول اللي هي سي اون ايكول توتالمون اون ليني، يعني تتقرا اون لين 100% اون لين 100% alternance et 100% gratuite لحقاش نورمالمون بلا alternance gratuite، خاصك تدير alternance دير gratuite، نمشي يلعبوا شويه على هنا. Metaverse College, c'est un peu l'école de l'intelligence artificielle, du Web3 et de هادشي ديال دابا. يعني tout ce qui est vraiment crypto-monnaie, tout ce qui est en fait intelligence artificielle, data science, big data, etc. Donc tu as les programmes ديالها هما. Metaverse and Data Science, chef de projet intelligence artificielle, développeur XR, Metaverse Product Designer. Donc, وعاوتاني كاين هذا management de la crypto-monnaie, des NFT et du meta patrimoine. كاين عاوتاني le MLV, حتى هي la même chose. Et dernièrement, les CELSCA. CELSCA حتى هي عندها des formations في management, في la finance, في marketing, etc. Donc, dans la globalité des choses, الدراري والبنات, donc vraiment, faut vraiment checker les sites, checker les formations, checker شنو باغيين ديروا, bien sûr, تحطوا le projet d'études ديالكم, تحطوا le projet professionnel ديالكم à table, ou après vous allez choisir. La question اللي دابا سبوز عارفها في راس كل واحد لي فخي سكولاريتي. اوكي. دونك لي فخي سكولاريتي في هاد لي زيكول كاملين، اوكي، سيليف يعني من 7000 ل 11000 اورو، يعني ما بين 7 المليون بالمغربية، ما بين 70000 درهم و 100000 درهم، يعني و 110000 درهم، يعني entre 7000 et 11000 euros. يعني par exemple l'Institut F2I, je vais voir ici en fait si je vais trouver en fait les... Là sinon vous savez quoi, on va se mettre sur Google. Ok, on va se mettre sur Google, frais de scolarité, DSP Business School. Pardon. Donc, aïe. Donc, là, Hadi, c'est une autre école. Quatrième année, غتلقى 6550. يعني cinquième année غتلقى، المهم هاد l'école هادي ما تنعرفهاش، EDC Paris. Mais bon, انا نعطيكم une idée، يعني ما بين 6500 حتى ل 11000 euros. غندير par exemple frais de scolarité. IA School. هادي جو بونس غنلقاو باسكو كانوا ديجا دايرينها وكانت ديجا شفتها. هانتا هي بخومييغ اني 7290، 7290. Deuxième année 7490, يعني c'est 7000 euros. 3000 euros, enfin, quatrième année c'est 8090. cinquième année غتكون حتى هي بحال هكاك 8090. المهم كل حاجة enfin كل يكون لو بري ديالها frais de scolarité. lycée fac. Voilà, lycée fac.
ندير بحال par exemple راه تيكونوا في السيت c'est juste en fait que خصكم تقلبوا في جوجل pour appuyer un peu lycée fac donc هنا troisième année donc هنا تيكون عندكم 6600 pour les bachelor 1 bachelor 1 6300 2 6300 3 6300 وعندكم un prélèvement bancaire en 5 fois يعني تقدروا تخلصوا en 5 fois 1300 soit un total ديال 6500 ok euh, sinon oui sinon en 8 fois يعني voilà غتجيكم 830 voilà donc c'est ça après voilà c'est entre 6500 et 10 000 euros là et 11 000 euros ça dépend de l'école ça dépend بزاف ديال الحوايج donc ça c'est en ce qui concerne les frais de scolarité donc voilà comment ça se passe c'est que là فاش غادي dès que tu précises ton projet d'études, dès que tu précises ton projet professionnel, غتمشي غتشوف هاد لي زيكول كاملين اللي عطيتك هادو كاملين غتبريسيزي لا فورماسيون اللي انت باغي ديرها من هادو كاملين يعني غتمشي لكل سيت et tu vas vraiment checker les formations les programmes pédagogiques شنو اللي عاجبك شنو اللي ما عاجبكش الا كنتي غتدفع M1 دير en alternance et puis غتوجد لو دوسي ديالك برelever نوت ديالك وكلشي et puis راني وريتك في ديك نوت postuler sinon tu me contactes je vais te laisser mon contact juste en bas et après parce que j'ai le contact ديال le service pédagogique de chaque école le service étranger de chaque école et je peux نقدر نصيفطو لكم comme ça ديروا un seul mail et vous allez dire bonjour voilà je suis intéressé par l'école X par votre école par la formation X c'est merci de me préciser la procédure à suivre ou là, un truc comme ça et puis les relevés de notes بكل شيء ديالك غيصيفطوا لكم واحد لو دوسي c'est un dossier ديال l'école غتعمروه et puis normalement c'est intuitif ainsi de suite donc c'est juste en fait essayer de me contacter et après on va faire les relais ensemble ok du coup voilà en ce qui concerne de la vidéo il y aura d'autres vidéos pour l'alternance en ce qui concerne l'alternance orientation euh, et si vous avez d'autres sujets ou là, d'autres questions, n'hésitez surtout pas, parce on est là pour ça. Donc, comme je vous ai dit, n'hésitez pas à me contacter et à me dire en fait, je suis intéressé par l'école X, par de la formation, باش نشوف نجمع l'ensemble ديال هادو ديال les dossiers et puis on va faire ça au fur et à mesure. Donc merci pour vous. N'hésitez pas à liker et à s'abonner à la chaîne, là où vous avez des informations en ce qui concerne le point. Même pour les personnes les barines de Campus France, il y aura des vidéos Campus France très prochainement, parce que la procédure a tout d'Inch'Allah, novembre, là, octobre. Et puis voilà, je vous remercie et je vous dis à la prochaine vidéo. Allez, ciao.